Se u vuyile exikolweni n'wananga? Ina, ni kombela permission. Ni vone xiyimo xa n'wina xi hlomula mbilu loko ni famba nampundzu. Se mi titwa njhani? Ni titwa ni antswanyana sweswi. Papa a se vuya? A va se vuya. Mi dyile? Hayi wa ni endlela swakudya ni ta kota ku nwa tiphilisi. Yes, yes. Hi swo leswiwani. U za famba mi kuma na 50 lawani. Wena mi tshamise ku yini? Hayi mani. Tshamani kahle mani. Hi twanani ku yini kasi? Hi? Hi twanani ku yini? Mi tsandziwa mi tsandziwa na hi Xitsonga xinene vananga. No mani. Mi ni poyilini. Mi ni poyilini swinene. Xitsonga Xitsonga xinene xiwani ririmi ra manana. Hmm? N'wana ya kuma 47. Hi? Isaka. Hayi. Ni ku byeli ku kerha misisi yaleyo a wu ni twangi. Ku leswi u nga famba swi tsala lawani i mbodze ntsena mi ni poyilini mani ni ti kahle lawani ni byo ku ni tsakini mi tlhe mi ni kuma mi tshami kwala mi ri busy no vulavula mi vulavula yini Isaka u ti tshwa yini a swi twali leswi ni vulavulaka swona seni hayi mani a ni ku ni lava ku mi dyondzisa a ni nge mi dyondzisi mi ni poyilini ni to tlhela timakisi ni ma ni famba Dora o tlota kha modlula modlula xikomi 68 manganyi hlahla a nga kona ndzalama 78 a ni ku tshembi ngopfu a fanele ku mi to hindza teto hi sithole tsako a wu mbalangi na uniform yo helela u ti byele yini hi vutomi u ta ya komba ri ti grade 12 wena 50 twana swa kona xitsonga hayi maluleke i success ye hi wena hayi mfu u kerha ndzisayela swi fanele swi nga swi kuma mani 70 isaka ndove ah mfu Hi? I ku pasa leswi Xitsonga. Chabalala Precious. Se. Ku a ni ku nyangi ra wena. Precious a nga kona u kombela permission yi kaya. U kume 96 isaka jele zayini swa ku ba mavoko ho ku 47 wa nga n'wi be mavoko un'wana na un'wana u n'wi nyika phepha rero u hlayisa u hlayisa vananga a faneke hi dyondza ni ni mi tlhatlhelela switlhokovetselo swa ku mi tsandzeni mani kambe ni ta ku yini hi ta swo siku rin'wana mina na famba mi ni borhi ngopfu isaka koka masokisi n'wananga a kombe koka masokisi Endzela. Ya mulweri. Namuntlha u wexe u tikomba ri ku borekeni u ku precious namuntlha. U nga kona wena u kombe permission. Se swo yini na ku humelela yini se? Oh, i kaya I think u ri mhana yena va vabya so. Eish. Okay. Swi vula ku loko ni fika kaya ni ta fika ni xava airtime ni ta zama ku n'wi fonela ni twa ku ri ku ku famba yini. Alright, ngetanga. Sharp. Sharp. Na wena munghana. Yini? A nga se cinca na uniform ku sukusela loko u huma exikolweni. Eh. Mara u xapu wena? Xapu. Mani ni vona ke. Va njhani? U te va xapu mara. Ni nga nghena ni va vona? Ya nghena mina ni le ku teni na mati sweswiwani. Alright. Kata mina. Papa. Swi la ni ya hlangana na lava tindhuna ta mina le. Le tribal le ni vona nga ku tribal ya tlintlu swona le. Hayi, va fana la ngo le ku bayisa bayiseni. Na ku lunghisa ndhuna ndhuna swimanimani hambi mali swi na ha ku swi vekaku mani. Va ku swi lunghisa. Dya ku nga swo dya kwala munhu xi twandala pe xikarhele. U nghena njhani laha hi nga tshama kona na mana wa wena? Mi twandala hey. Ntlholo. Oh, mukhosi kata mina wa n'wi twa n'wana loyi. Papa. Kasi le xikolweni a ku phakiwi. Hi ri le xikolweni a ku phakiwa mfo. Twandala. Mfumo wa ha tisi swakudya. Mfumo yini? Hayi, naswona mfumo teka sati mani. Papa papa Mulweri, loko vulavula na n'wana mi nga tikisi rito ka. Ha na wena u n'wi lema n'wana loko a khomi ku fana na tanda phela i n'wana hosi. Hosi xa swita. N'wana ngo swakudya swi le khixini le. Okay. Wena u rini loko va fana va vona vona mfana wo tiyela so va kha va swi tiva ku papa yena i jinga i hosi. U n'wi lemalema n'wana wa hina so. Swilo swi titini papo. Dyondzo yi na nkoka, a swa ha fani na khale. He jaha nga tale. La ku dyondzisiwa milawu n'wana loyi. Tshama le. Hawa minenge kwala na mana wa wena. No, no. He jaha, u nga ni byela la. Kahle kahle wena la u teka nsati loko swi te yini? Wena dyondza xikolo mina. Wo dyondza xikolo? Se xivongo xi ta kurisiwa njhani loko wa dyondza xikolo? Hayi ni tshike ni dyondza xikolo mina. Ah, wena ni koti ku twisisa kahle kahle ku wena ntlhontlho wa wena yi kahle kahle la nhlokweni na. Kahle. Endla leswi ni ku byelaka swona mani. I ma byela munhu lan'wana. Hi swona va dyondzisa swona exikolweni. Tata mina, wa dyondza ti fana na wena. Papa tshikani n'wana. Wa n'wi lema mani n'wana loyiwani mani na wena mani. A ni lemi munhu a dyondza xikolo. Huma famba. Ni ta famba. Huma famba. Ni ta famba. He jaha. Ni ri huma famba mani. Mi nga ni byeli ku Xandru u lovile mani. Lowu i ntlangu lowu kombaka macincelo ya vutomi endzhaku ka loko humba yi olele kuma eka n'wansati wa le ndyangwini wa ka Chavalala, Xandu, mana wa Patience, loyi a nga karhatiwa hi vuvabyi u tsandzekile ku sawuta khohlokhohlo a nga fambangi na yona. Rixiki vana. Ni vuyi kambe ni ta za ni mi thya na mavito a na mi tiva ku i dyele ku mbuyelo. Ndzalama n'wananga u tirhi ngopfu eight a swi fani Dora u langusa njhani 72 Ntsako wa swo a swi a vula ku mi swi swa ku 68 a ka wa ri kona Isaka wa swo loko byela wa nyika a na tsaka 60 success i chikinyana kumeleni 65 Patience hi we n'wananga Vananga, n'wana na n'wana u tshovela leswi a swi byalaka. Loko u byala fava, u ta kuma fava. A ku na ku loko u byala fava u ta kuma mavele. Se mi nga hlamala ni vananga. Ha twanani? Mina loko ni maka a ni rhobi n'wana, ni maka leswi n'wana a nga byala swona. Ni maka hi leswi n'wina mi nga byala swona. A ni fani na mathicara lamaya ya mahorisi. Ndalama, se ku kaneta mani. Mina ni ni mudyondzisi wa xikhale luya wo maka hi ku ya hi leswi memorandamu yi vulaka swona. Precious n'wananga, Tshunela haleni. N'we van'wana mi fana kha mi langutisa swa ku mi tirhisi ku yini. Mi ta swi vona n'wina a ni mi rhobani. Ha twanana? Patience n'wananga, u languteka u tsanile naswona a ni ku tivisi swona leswi. Ku humelela yini hi wena? Patience, phela lembe ra ha ku sungula. Xana u swi lava ku ya ka Dangankulu? Swona u swi tiva leswaku a ni ku tshembi ngopfu wena. Swi ta lungha se ni ta koka masokisi. Hi swona n'wananga, loko u ni tshembisa a ku na problem. Kambe ni kombela ku loko u lava ku pfuniwa hi swin'wana u ta ni ta ku pfuna. Hi swona. Ni ta kombela ku hi pfula ka ka xivutiso one. Hi ta endla ndzulamiso wa hina, mi ta swo mi bohini, mi yo tsandzeka ku tlhantlha kwihi na kwihi. Ahee mamani mi ta mi ri njhani mamani Ha hina hi vatomi n'wina mi njhani? Ha hi tsakile mamani hi valava hi tsakile Hayi swa khenseka. Mi tela na yini mamani Hayi hina lexi hi nga tela swona a ni kombela xidyisa. Wa mi tela xidyisa o ku na xijahetana. O mi kume munhu nyana wa mi smayirisa nyana. U mi endla ku mi tsaka. A problem sweswo a ku ri swo tika ni i mati matsongo swi sweswo loko mi vulavula hi swo dyisa munhu hi swi switsongo la mi ti kona ka straight la hi kona kona la. Hi kona kona la ho mi lava ku a twa n'wina ntsena loko mi vulavula loko mi vulavula ku e hayi no mi nga wari mo ni mi zamela nyana mi rhumela ni nyana la na swi ta ku hayi va le hansi va ni kombile ku hayi a swi ze swi lava rihlolo ku ni hlahluva ku va ni nyika wihi murhi already se va ni kombi wona ku hayi ni fanele ni mi nyika lowu hayi mi nga wari mi nga kali mi wara mamani mo ni mi ndlela wona mi rhumelani lowu mi fika mi n'wi to mi n'wi byela kan'we hi siku mi ta swi vona ku a na ko swi nge heti na masiku mangani namuntlha kunene loko a dya hayi mi to hlama se a tsakini mi to hlama hi ku n'wete ntsena ku ta tshama ku kha ku foneriwa n'wina ntsena la ta tshama kha mi fonela mamani mi nga wari n'wina mi nga twi mi wara mamani mo khoma kwala mamani hayi mi nga wari mamani heyi ya hayi mi nga wari Ni to khoma kwala. Hayi ya hayi mi va tsakisile ve le hansi ku tirha na n'wina swi kahle. Yeah, I know. Wata munghana u langutiseka u tsanini so a wu le ku tiphineni hi mhaka leswi nga humelela n'hweti leyi nga hela munghana u nga vi na mhaka na swona u nga vileli munghana xiyimo xin'wana na xin'wana xi na xikwembu xi na xi na makungu ya xona mani xiyimo lexi ta hundza munghana u nga vileli ani Munghana mara xo teka mhani mara phela se na hlupheka weno papa va ha vuyi loko va vuya va vuya va dakwini a va na mhaka no ni dya yini so munghana u nga vileli wa swi tiva xikwembu everything happens for a purpose wa swi tiva wena wa ta jeremiah 31 verse 1 31 verse 1 ya yi ri i will never forsake you nor leave you munghana xikwembu xi na wena u nga vileli munghana wa mina ne hambi ma Hello girls. Ah, hello Hayi man. Vona tshika sweswi swa ti-pastor man. Vona mi dyini? A yi dyangi a hi dyini Hayi man, eh a fambeni na mi xavela swakudya le makete man. Babe, Marcus, it's lunchtime. Ah, Sharon. Babe. Wena ku namuntlha u putini? Oh, babe. Masiku ta hi wona namuntlha i wona namuntlha u tivi ma half past 10. Hayi, tani hi ta tshama hansi. Ku na leswi ni lavaka ku hi vulavula hi swona. Ah. Eish. Ah, so sweke yini kwala? Ah, miroho again. Muzi na ku tatisa braai pack la. Last week. Ah, dyana kunene. Loko u endla nyana varos wa vona. Ah, dyana kunene. Baby. Ni hlekete ku ri loko no ta ni ta tshama na wena hi movha swin'we a swi ta va swi ri njhani? U ta tshama kwihi? Ni ta tshama le ka wena mina se ni karhele swa ti-ups and down mina se njhani. A wu voni ingaku maybe wa jaha nyana bo. Ku na lowa n'wana mina Precious. Ku na vana va wena vambirhi. Eh, very man. Sisimuka na Singita. A wu nge voni ingaku maybe swi ta swi ta jaha ngopfu. A ni ri hi kona va nga ta kota ku tivana ende mina ni ta vhete ni landza remove ni va kota ku ya dyondza na Precious. A wu ni twa hi ta vulavula hi mhaka leyi kahle. Mulweri mpfukeni wena Ri ku yimisa le le ndzhaku le. A ni nga ku dya mina. A ku ri njhani namuntlha exikolweni? A ku ri kahle. Why? Just ku vutisa munhu yima swo gwajisa gwajisa. Phela mina na fa hi Precious. Precious. U lava Precious? Njhe u n'wi tekela advantage wena? Hi ku mina ye va ha ku lova last last month. Yes, last month va ha ku lova. U n'wi tekela advantage. That's why xavele swakudya. A fanele hi nga tekanga no teka swakudya swa wena. Ah. Phela mina ni player phela mina. Kati wa yi endla nga ri u yi tiva ngopfu hi ya mina na. Eh? No, Precious na n'wina ku ri a va nsati wa mina. Eh. Phela mina ni n'wana hosi phela mina. Ah. Sweswo Precious ni ta n'wi khoma kahle. Wena ni swi tivini ku xin'wana na xin'wana lexi xi endlaku ah u xi endlela for ku benefita wena. Precious Ah. na n'wi lava ku ri a va nsati wa mina. Swi mara na. Tshiki ni famba mina. Hayi. Naweni vanganga. Ayi mamani mi ta mi ri njhani ku pfuka mamani? Ha hina hi pfukile n'wina mi njhani? Ha hina hi tsakini ma hi tsakini ho la ku tiva ku ri fambi njhani swi fambi njhani mamani? Ha futhi lexiya a swi fambi kahle ngopfu. Mi vula so mamani? Swi fambi kahle u dyile makhasi xidyisa. Ni swi vone khale ma ni swi vone khale ku swo bada phela va lava le hansi swo boha loko va ni byela swilo va vula swona ku ri swo boha a dya swo boha na a dya hi swona leswi ni nga mi nyika swona mamani swo boha mamani ku swi tirha swi ya ku tirheni mamani. Hayi ni khensi ngopfu. Hayi swona mamani. Ni tsake ngopfu. Ha swo boha mamani ha swo boha swi tirha swi ta famba hi ndlela loko mi tirhi laha mutini phela laha hi le ka mba mzimba hi le ka mba mzimba laha swo boha laha mutini kona straight twi a mi jilangi mamani a mi jilangi mani a mi jilangi mamani. Se hi fanekele hi tshama malembe mangani mangani ku ri Hayi hi mama tshama na yena. A swa ha zi swa lava lembe mindzuku kunene mamani swi mi vulavulaka laha mindzuku kunene mamani swi ta va swi ri kahle swilo swa n'wina swi tshamisekile tindlela ti basini mamani ko xota n'wina ku mi ya mi ya tshama kwele mindzuku kunene la swi ni vulavurisaka sweswiwani mindzuku swo boha swi ta swilo swi ta va swi ndlekini u to tirha u to to tirha ku pfumelela kunene xin'wana na xin'wana lexi ni vulaka xona u to pfumelela swi tirhile swilo leswiya ni bi kona qobo ma vona ku ni nga ri ba na rihati sweswiwani ni ri ba ri duma sweswiwani ni ri vile hansi loko va za va vulavula va vulavurini ni ri loko ni za ni ni byela swilo leswiwani ni ni mi byela swilo swa straight swi tirhini mindzuku n'wina fambani mo vhela mi rhwala mi longetela mi famba mi ya kwini. Hayi ni ta endla tano se mo khoma bonus mbanganga hayi mi tirhini. Eish. Ha ni ngopfu. Lowa wa n'wina lowuya u fambi kahle ngopfu. Hayi no hayi swa ti fambela hayi no hayi ni tsakile swinene mani hi swona mayivavu. U tshama u ri busy ne papa? Ha hina hi tshama hi ri busy mntwana. Ni ku swi voneni busy no khotlakhotlela lahawani. Ya ku lava ku lunghiziwa lexa tangu lexiwani phela swilo leswiwani a a a a hi bomba bomba hi swona khale phela. Mi nge mi nge ti khathazi nyana kwalano. Ho u nga twi u chava. U nga zi u rilela papa wena. Ma ta ni tisiwa xirilo la ka n'wina. A vulavula xirilo xa yini n'wananga? Ni kombe mali ya airtime. Mali ya airtime yo endla yini airtime ya kona ku wena leswiya swa swa vanhwanyana a wu swi landzeleli. Na ku pone bra mina dya dya leni ya henhla leni na. Wa bra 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 ya yini mani ni kumbexana u lava ku fonela Tombi mani. Eish ka papa ni hi. U nga vulavula kunene hi hi swa vulavula sweswo n'wananga. Mubulu. Na ku pone Precious lexiya xa le ka Chavalala le le henhla le tsungwini. Ha se wa vulavula n'wananga kwalaho. Ha se wa vulavula mina wo se a ni hina hina hi tikhalabyerini se heyi wa ze u hlometela hlometela ngo u ta vona na swihundla swa papa e u to kuma airtime kwahalaya ya famba u nga ha zi u vulavula nchumu Lexa hinkwayo ne ni ri famba u lava ku bula yini na mina laniwani okay dankie eyi famba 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 vona vona timhaka ta airtime leyi mina ni ta sala ni ri busy laha. So u fambe njhani kasi? Oh, u chika laya. Eish, phela se na ku misa already. U nga rivali hi Monday phela i i i i braai pack. Eish. Eyi ene u nga u nga hatliseli ngopfu phela eyi u ta sala ni yisa na poso ta na tirha kwihi mina loko hayi Oh. Okay. Maphepha ya ri masirheni leswaku Masirheni. Oh, mundzuku i Saturday ne? Hi ta mundzuku. Hi nkarhi muni? Namadyambu ku njhani? Va pfuka ni hlantswa yona hi foni. Ya hi ta famba mundzuku namadyambu. Sure. Sure. Ka munghana kasi why wena tolo se u fambela xikolo Eish, a la fika lunghisa xin'wana na papa laya mundzuku ya masirheni. Oh, okay. Ni ta famba kahle. Ah, and wena wa ta ni na leya munhu wa ta yi kha yi ni phutela wa tiva. Yi ku phutela kwini? Wa ta yi kha yi vulavula swilo swin'wana ku hehe yona ya ku lava njhani njhani mehe ni fanele ni yi pfuna. Ah, swilo swin'wana wena swo ka swi nga twali. U ri yini mulweri? Yi lava ku dyondza to yona yini. Hello. Hello Precious, i mulweri. Yes, kunjhani? Ni kona u ndla yini? Ni busy ni paka mpahla. Okay, a ni lava ku ku vona swi nga koteka? No, today ni busy nyana. Mundzuku ke? Eish, mundzuku hi fa hi ya masirheni letinyana. Oh, okay, sharp hi ta bula ke. Sharp. U dyondzi kahle munghana u lava ku ku vo yini? Ah. Ya ya. A ni le ku teni sweswi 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 sweswi. Oh, okay. Se mi ya kwihi mpundzu lowu? Se ku sukusela rini wena u fanele u ni vutisa loko ni fambe ni famba la kaya mina. Phela mi nga rivali namuntlha hi fanele hi ya masirheni. Ah, na vuya sweswi. Mi fanele mi hatla mi ku Na vuya sweswi. hi fa hi ya masirheni na vuya. Papa va vuyi hi ri ni va yimelini ku za ku ba na 4. Mi ta za ni famba ni ri wexe mina. ri wexe la misaveni leyi pfuka mi famba swilo a swa ha fani la kaya papa va ha ni tlhogomeli vomalume va te va tata mara ve se tshama va ta why means ni ri wexe Why means ni ri wexe mhani Precious, swi lo yini swi lo yini ngo va wexe kwa ku chavisa so na wena u chavisa so va ku hi papa wena swi lo yini Precious we u ri wexe nhoveni yo chavisa so va ku hi papa wena Precious u nga rili ni vulavula na wena u nga kali u chava ka swiyimo hinkwaswo swo biha na swa kahle ndzi na wena ndzi ta ku pfuna hinkwako laha u lavaka ku pfuniwaka kona a hi fambi kaya u nga rili miyela. Precious, teka xitulu ndzi tshama hansi. Precious loyi i Singita loyi i Sisimuka Singita ingaku ma ringananyana hi malembe kambe Sisimuka na malembe mangani mina na 20 years mara Singita u na 18 kambe Precious u na malembe mangani oh Precious loyi i i Sharon i mhana Singita na Sisimuka kambe ku susela namuntlha ha i mhana wena Yes, my girl. Daddy va vula swona. And then na van'wana vambirhi lava hi vona papa ku sukusela namuntlha vana. Yes, mami. So Precious u la grade mani ha u la grade 11 Swi ri u ta dyondza na Singita. A swi fani already na munhu o dyondza na yena swi la ku mina a sungula hansi Precious. Lama basi u dya ne? Ma vona ni xalamuka ne? Mi nga ta ma dyondza kona. Oh, minjhani se? Ah, hi pfukile minjhani mhani? Pfukini. Eh. A ni kombela ku kombisiwa i office ya principal. Oh. Ma vona mi famba swona mi jika mi ku e. Mi ta fika mi yi vona yin'wana yi tsale ku principal laya. Okay, muma so. Ni khensile mudyondzisi. Hi swona. Ahee, minjhani mhani? Ha hina hi pfukile n'wina minjhani? Ha hi pfukile. Swona. Xikandza lexi a ni xi tivi lexi. Hayi i manana Chabalala. Manana Chabalala. Eh mana sisimuka na Singita. Oh, okay. Eh, se mi ni khomele yini namuntlha? Eh, ni tise ti-remove ta Singita na Sisimuka. Oh, ti-remove. Hayi mhaka ya kahle leswi na lembe ra ha ku sungula Se leyiwani i ya Sisimuka. Oh, Sisimuka. Then leyiwani ya Singita. Singita. Hayi eh swi swi tshamisekile. Ni ta vhela ni nyika ti-class teacher ta vona. A ni loyiwani u ya ka grade 12 ne? Eh Sisimuka. Eh. Loyi u ya ka grade 11. Eh hayi mhaka ya kahle. Ni ta teka maphepha lama ni nyika ti-class teacher ta vona. Va ta sungula ku dyondza hi Ravumbirhi. Okay, hayi a ku na nkingha. So no tshemba ku na swilaveko swa vona swi tshamisekile timhaka ta ti-uniform ta la xalamuka hayi. Hayi va ta ya va xava papa vona. Laha swi tshamisekile. Khensile mhani. Hayi ha khensa. Le R5 u ta xava kwini emugangeni? A ni vona byala la ku Saturday u fambise ku yini? U fambise ku yini? I xichomi wa ta na ha fambangi na vona papa ni fambe ni ri ndzexe. Wa twa loko ni ri le masirheni ku ti mulweri hi yena a nga ni heleketa kaya. Leswi u nga ni byeli munhu waloye ni. Ixi wa ta loko ni fika kaya. O tlhela a ku fonela nakambe mulweri. Papa va na nsati wun'wana. Nsati wun'wana ku se za ku hluvuriwa? Ende u tiva madyivana ma vo ma two. Vana! So u na step mother leswiwani? Wa tiva namuntlha nampundzu papa va hi nyikangi na mali yo dya xikolweni ni vona luya Sharon a ro na principal. Ni sure ku maybe u ta ku admit-isenga vana va yena. I mhani Sharon se? Nsati wa papa lowuntshwa. Drama ka n'wina hi so fast. Yo hawa. Sharon, Ya papa. mi fambe njhani le exikolweni? Hayi mina ni fambi kahle ngopfu papa. Petere mundzuku leri xaku va ta sungula ku dyondza. Oh, leswi vulaka ku eh, va ta lava ti-uniform. Mi ta lava ti-uniform kun'we? Ni swi lava hi vheta hi ya yi xava mundzuku dad. Oh, a ni ta famba na mona n'wina mundzuku. Ta xava. Swi lava mi ni tsalela eh, tisayizi ne? Ya hayi hi ta tsala. Na na tintangu kumbe? Hinkwaswo. Okay. Yes. Eja. Aye baba. Kahle kahle ku humelela yini hi wona ni nga gina ku ni nga swi twisisi kahle kahle. Tshama na kombela airtime mara ku na nchumu xi endlekaka. Hayi, ni n'wi fonelini munhu luya. Se u ta yini loko u n'wi fonelini n'wananga? Eh, u to ya masirheni hi siku leri ni nga n'wi fonela hi rona ne. Se mina ni vi ni n'wi landza masirheni ni fika ni kuma ku yini u wani. Na papa yena a va kona laha masirheni laha ma tiva eish ma ta ni hlomula na mbilu he ni n'wi kume a kha a rila le mara ku vula ntiyiso ni Patience na n'wi rhandza. Kambe mana yena va lovile ne? Eh va ha ku lova ndhawu se hlawuliwa no hlawuliwa. Okay. Wa vona n'wananga vanhu vo fana valavo ne Yeah. va fanele ku hlayisiwa. Eh eh ni ta tirha ku tshembeka. Va fanele ku hlayisiwa swinene. Ni ta tirha hi ku tshembeka swinene. Eh va khale ve ri eh eh mhuti ne Eh. yi boha ya ha ri na mahika. Hi swona ngopfu. Se vanhu lava va fanele va hlayisa n'wananga. Eh. Eh. Patience ni ta n'wi teka a va nsati wa mina na mi tshembisa hi leyi. Tshembeka n'wananga. Ni tshembeni. Phela wena u u hulela njhe wa swi tiva ka. Na swi tiva. U makhuvele wena. Hi swo ngopfu. U mhuti ya mona. Ni nge mpoyini. Tirha ku fana na mina papa wena. A ni ri xikarhati khale ka mina. Eh. A ni karhata ngopfu va swi tiva na la mugangeni ka Kovani la. A na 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 mi tshembisa kumbe a ni ta ku swona swo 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 tirha tirha. Le mintirho la no yi vona n'wana ka ku yi tirha i mintirho ya vavasati mani. Eh, ha na mi tshembisa swinene. Vana n'wanuna mani. Loko ni vuya ni ta ku endlela swa kahle. So wo ni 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 gonya hala gangeni. Okay papa. Na mi tshembisa Sala kha u tirha tirha kwalaho. Okay papa. Mi ta famba kahle. Swo boha n'wananga. All right. Yeah. Oh, tanihiloko ndzi karhi ni vula vananga papila ra vunharhu kumbe phepha 3 hi ku komisa yi va yi ri na papila ra xinghana kumbe papila ra xifuwo hina laha fanele hi ra nchumu so ni mi languteli leswaku mi pasa ma swi tiva papila ra xinghana ri na yini ri na kherefu yin'we oh sorry anyway today we're very new learner what's your name my child? My name is Singita Chauke. I come from Future High School. Oh, all right. Let's welcome her. Let's welcome her. Oh, tanihiloko ni vone vananga leswiwani ta fayikinyana hi vulavulaka leswi a ximanjhemanjhe kumbe leswi ngi ri ku trending eka nkarhi wa sweswiwani kambe hi ri tiko leri nge le kule na Russia leswi endlaka ku nxavo wa petiroli wu va wu tlakuka hi xiyimo xa le henhla so yes. It was United States. Eight, patience. Ukraine. Yes, okay. Ni ku tivela sweswo. Wa vona se u le ka ndlela leyi ni ku lavelaka yona. Yes, you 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 trade guys. Hi yona leyi nge le kulweni na mani na Russia. That's why u kuma ku nxavo wa petrol wa tlakuka and wa ha to tlakuka. U hleka yini ka? Singita, mi se ni kume munghana ho one. Vanhu na borheka kwalaho na no munhu. A mi swa ni fambela he. Loyi i Brahmin, i mulweri. He mulweri. Leyi i ndisani ya mina, i Singita. Hello Singita. Hello. Xap. Nxapu wena? Yebo. Namuntlha ni ku vona ngi break a wu ri kwihi? Ah, ndzi kona kwala. Ah, ni ku lavalavi ngopfu wa tiva hi. Ndzi kona ni ku tshamela hansi. Wo, a yini lahawani? Wa ta namuntlha a ni kumi chomi ni sisimuki. Ku vuya ni teka ni komba mbisa ya yin'wana nhwanyana leyi i Singita. Oh, phela va tshama ka hina valavo. Njhani na? Papa va tekisa tin'wana so Singita na Sisimuka va tina mhana vo nga step mom xa mina. A swi hlweli musi. Patience wa ta na problem ku a ni tivi hambi u to ni tekisa swin'wani mara loko vo ni tekisa swin'wana ni tekisi swin'wana. Swi yini ti-problem ti va ti ri na mina. Ku ri a ni tivi ku hambi ni twa kha ni ku hlolela hambi u ta ni teka somehow Precious wa ta mina after wena ku rhandza he. Serious? Ni serious na swi lava ku ri u va nsati wa mina wa tiva. Na mina ku rhandza. Serious? Singita na Sisimuka. Ah, a ri njhani first time ya n'wina le xikolweni? Ai kahle. Ah, ku ri kahle ko. Ende se ni kumi na munghana va ri mani? Mulweri. Ya mulweri mani. Ah, swi kahle n'wananga. Eh, ha dyondzi kahle byona. Ah. A hi swi le. Okay, ha juniform na n'wina ni mi voni mi yi vonile ne? Ni twile ni twe wena Singita u rilarila hi foni. Tada! Open it. Yes, yes, yes. Mi khomela kahle. iPhone. Yes, yes. Vana. Unibona n'wananga. Papa ni kombela mali yo xava U kombela mali ya yini? Ya titangu. He vana, hi mhaka ku vona xifona lexi ni nga xi xava kwala. Ni ta yi kuma ku hi mali ya titangu. A wa ha ri na titangu wena? He? Ti nga onheki njhani a khadi ra ku jola? Eh. Kasi naswona Hey. vo ka nga ri kona vanhu vo rhunga lawa ntikweni. E wena Precious. Wa jola wena? Wa jola wena Precious? He? Tin'wana leri. Hi lowu mecisi. Famba tshivela ndzilo. Futhi a nga titwa ni na vusiwana. Famba A nga titwa na vusiwana n'wana loyi. Wa jola wena Precious wena? Wa wu landzelela vafana wena Precious. Hi? Wa wu landzelela vafana? Asis. Hi, a ku tivi, a nga titwa ni vusiwana n'wana. Vona swin'wana la. Xaswita makhuvele wa hulela se namuntlha swi lo yini ngo ni phata so n'wananga ku endleka yini e papa phela mina ni hulela e e wa vurisa e phela Precious u ri mina we se i wa mina e hi pelapela u vulavula e mhaka ya tiso n'wananga ma rhandzani e papo ni ri ha rhandzana luya u ta va nsati wa mina na mi byela sweswi swi lava u xi byela xi ta phela swi nga heleli patwini phela e swi nge heleli patwini papa ni ta xi byela phela ni fanele mi endlela khuvo wukulukumba la kala khuvo e phela hina hi vaka hi vaka xa swita phela hi tihosi ni nga tsaka ngopfu ni nga tsaka swinene e ni nga tsaka ngopfu ni loko endlela khuvo ni loko wo endla tano ni ni mi endlela khuvo kulukumba okay u nga teka 20 rand u ta xava airtime e mo ni vhele ni vula ku famba na ni ta ni ta ni ta yi fonela e hayi ta hi ta kha hi vulavula n'wananga hi swona papa e mi to sa mi tshameni ha ta sa kha ni ti dyela marhambu ya nhloko la n'wananga madifale di ni tsakisini hayi teri ti kume tombi hansi swa tikomba ku la hi le ka makhuvele la tshama hansi ka ta mina ta kota ku byela mahungu ku ri ku endleka yini a namuntlha siku ra namuntlha hayi ri xi kahle ka ta mina e ri xi kahle ngopfu e wa tiva ku endleka ka ta mina ledi a difada ya hina ledi wa mulweri di ri di kume tombi e di kume tombi se lexi ni nga hleketa xona mina tata wa yena i ku na ku n'wi endlela khuvo la mutini la na ku n'wi endlela khuvo n'wananga na ku n'wi endlela khuvo wa twa hi swo swi lavekaka leswi Namuntlha vananga ni khome mbuyelo wa n'wina wa xikambelwana lexi ha ku xi tsaleni ni khensa ku van'wani va koti ku landzelela leswi a ni vula swona Ndzalama u kume 89 mo beleni mavoko Chabalala Precious a kuma 80 mo beleni mavoko Success Maluleke a kuma 59 mo beleni mavoko lawani na ra Singita oh n'wananga a kuma 24 ni nga hleki se ma swi vona ku ri loko mi nga twi swi endla hi manana se swi kahle ku ri mi twa thicara kumbe mudyondzisi yo ka mi dyondzisa sweswiwani hi ku ra karhi ku hi record 80s se n'wina ntomu n'wina mi nga kuma ta le hansi kasi 80 a hi kokeni masokisi vananga lembe xa fana lembe xa hela ha twanana. N'wananga. Mhani. Why u nga ku a wu tsakanga? A hi nchumu. Vulavula na mina u swi tiva kahle ku mina na wena hi vulavula hinkwaswo. Talk to me my girl. A ni Patience wa ha ya mahlweni na mulweri. Phela mina mulweri na n'wi lava. Hi wihi mulweri wa kona? Un'wana wa le xikolweni wa n'wana wa hosi wa munghana wa Sisimuka. Awu. U ri Patient u rhandzana na n'wana wa hosi? U rhandzana na n'wana wa hosi. Ha a swi nge endleki sweswo. Phela Patience i xisiwana a nga na mutswari se a nga rhandzana na n'wana wa hosi. U endla plan a ni na n'wina mi lo endla plan ku va mi ri la. A wu nga vileli n'wananga hinkwaswo swi endlekini swi lunghini mi ta n'wi landza. U nga vileli fana n'wi landza sweswi. Wena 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 patient wa kona. Ni ri patient a wu swi twi vulavula na wena. I ri ni karhi hi kha hi vulavula na papa wena ku timhaka ta vafana ha ha ti lavi. Hi wa twa njhe wena? Wa twaki? Hi ku singita u ni byerile ku wena u ku voni na mulweri n'wana wa hosi. Naswona wena u nga u nga rhandzana na n'wana wa hosi wena. Xisiwana xo fana na wena. Ha swo yini? Mufeli wa loyi ku ta a wu twi mani haxi. Ni na ku va byela papa wena a wu twi. Timhaka ta vafana khale hi karhi hi ku byela ku ri timhaka ta vafana hi ti lavi. A ku vutisa mfana loyi a nga rhandzana na xisiwana xo fana na wena. Mufeli wa loyi. Papa, mina na problem na matsongo. Hey. Kata mexe rona nge pfuka ku nyike ti-problem. Loko se u lava ku ya tshama jaha lera ra wena ri phusaka vula. Sharon va fambini swilo se swi jikini. A nga ri na mhaka na mina. Se u lava ku vulavula hi mufi la? Mina mhaka na matsongo na vana va vona. Se u lava ku vulavula hi mufi wena la? Papa mina ngheniwa hi yini? Famba la wa ni disturb loko u nga kahle ka ka cheleni sawa. Munghana, se a va ni byeli ku wena na mulweri se ma rhandzana? Ina munghana, se ha rhandzana. A va nga ni tekisi swin'wana. Mina swi tiva ku mulweri a n'wi rhandzi. Ni nga za ni ku tivisa ku yini mina? A no ti vutisela njhe a ni wa swi tiva swa vanhu vambirhi va rhandzana. Ni endla yini hi swona mina? Vanhu nge va rhandzi mulweri. Eish munghana, I'm not okay. Swi Tati wa luya Singita u byele mhana wa yena hi nga na mulweri a sungula ku n'wi karihela karihela. A na ha tshembi ku swa mina na mulweri swa ha ta ya mahlweni. U ku byela za u n'wi lava kwala wena mulweri mi hambana. Yo, I think Singita u lava mulweri. Singita u lava mulweri. Wow! Like really? Like mulweri. Ha, kumbe mhaka ku yin'wana hosi. Maybe mhaka swona. Ha! Ah, wa tiva munghana lowu. Ta tshikisa swilo swa Singita na mulweri. Va ta hi fanele hi ya ka pastor. Va ta swin'wana swin'wanyana phela swo fana na leswiwani xa wena munghana. Ah, swi lava mfundhisi a swi nghenelela swilo leswiwani. Swi vona swa munhu ntsena. Hey, Patience. Hey, kumbe Patience ku mina na yena ni tiva hi nga holovi na xikarhi ka mina na yena. Mina ni nchumu wena. Mfana wena a ni swi tivi na nchumu wa ya fa leswiya. Hayi, mara since ku fika matsongo wa yena la a nga ti pinapini swona, a nga ha tsakatsaki swona munhu. A ku ri na problem yikulu. A fa ku ri swona swa family ya ka vona no wa swi tiva na. This thing is stressing me too much. Yo. Ka papa. Se mali mi ta yisa rini le kaya vhele? Mali ya mulovolo. Mi fanekele mi lovola phela. Hawana. Mara va nga lava mali muni? Na me ni nga hemba. Swo la mi ya mi ya vulavula na mukhegulu kwele kaya na mukhalabye. Oh. Va nga ta mi byela ku mina ni swi tivi. Ni nga phela mina ni ta mi ni ta mi charge mali ya le hansi. A ni fane ni, Wa a ni mina fane. wena. U ta vhela se u ta professional hi tihomu. Ma swi vona? Swi tlhela swi saseka. Ma hi vona nyana mara hi sasekini. Hi fanele hi endla na khuvo. Ah, hi n'wini. Ha ni ta. Ha mi fanekele mi ya. Se loko mi mi vona nga ku hi nga kuma khala ya njhani mara loko se ku endliwa khuvo phela hi fanekele hi saseka. Va swi vona la tikweni ku hi hina. U swi vona? Blue. Ya ende ha ma swi vona musi. Leswaku dya ka papa. Okay. Ku ni rhanga hi A wona blue ne? Ka hi fanele. A hi ta saseka phela hi fanekele va swi vona ku ri hi hina la tikweni. Ah. Fanele va swi vona. Ha blue hayi. Yo. Hayi. Swi bohi saseka tata mina. Ta saseka. Se mo fanekele n'wina mi ya mi ya vulavula na mukhalabye na mukhegulu leyi. Mi tiva ku ri afa n'wina mi fanekele mi ta rina ende mi fanekele mi humesa mali muni. Ku phela se ha kha ha kula ka. Eish, vhele. Njhe swi nga munyu swi sweswi? Munyu. Ah! Eish. Xa munyu swilo leswi mani. A wu swi twangi kasi? Ah, futhi. A ni Ta ku loko wo tlherisa vulavula sweswi. va ta ku ri a hi ka Hey sisimuka. Ta ku leswi wena famba hlantswa mpahla. Famba veka sweswi. Hey sisimuka. Eish. A ni vitana sisimuka a ta xava full chicken. Wena sweswo u dya ne? A a ya ya dya. I va ma nga ta dya swo ka swi nga ri ha munyu. Mani vitana. Tshama laha. U ku vona le henhla le. Le henhla. Kwihi? Le, lowani u sweka swilo swa yena loyi. Yo xava full chicken ya mina na then leswiwani mi ta vona ku mi ta xava yini na na loyi singita then loyi a ta dya leswiyani kahlula. Hayi n'wana wa n'wina u ni borhile. I ta ku i yini swilo sweswi a nga swi sweka sweswiya? Xi busy na majaha le xikolweni I le. yo problem ya yena. Precious. N'wana loyi u lava ku biwa nyana swi lava mi n'wi laya nyana n'wana loyi. Vana vo ka va nga layiwi. Hi, na wena ka munghana lowu. Xichome. Xitulu. Na mpahla leyi. Ya ne? U busy musi. Ina chomi. Sweswi sweswi masiku hinkwawo. Ana hina n'winyi. Yi ta lava ku pfuninyana. Ah, va twa ku ku hisaka. Eh. So that hi karhi muni phela ni ku na ku ku rhamba hi ya le ka pastor phela. Hi ta famba ni vinyi va muti wa le ndlwini. Loko ni heta kula kwala hi ta famba. U vula ku neka sweswo? If u vula tano phela hi mpahla leyiwani yi nge heli sweswi. Alright. Kumbe ni nga vuya ni ku hetisisa u swi Ngo tirhi njhani? Na wena mfundhisi. Ahee vana va Xikwembu, minjhani? Hayi, hi pfukile n'wina. Hi pfukile. Eish. Mi tikomba mi tsanile mani, se swi lo yini? Tshama njhani? Alright. Se. Eish, mfundhisi mhaka a yi tangi mhaka yo tsakisa laniwa. Loyi wa munghana wa mina loyiwani, yi u na ti-problem matiko, u lava ku pfuniwa hi mina mfundhisi. Eh, ti-problem. Ni ri n'wananga ni byeli u ri swi endlise ku yini? Mfundhisi, ni kombela mi ni khongelela. Leswi a swa ha lavi swin'wana handle ka xikhongelo. Leswi mutswari wa mina na mhantsongo va ni endlaka swona. U nga vileli n'wananga, ni ta ku khongelela. Laha u tika nandzu wa Xikwembu. Wa vona swiyimo swin'wana swi va kona vuton'wini bya munhu ku a ta kota ku tiya. U nga chavi nchumu ni ta ku khongelela. Hayi, a hi khongeleni. A hi khomaneni hi mavoko hi khongela. Papa Xikwembu lexi hanyaka, hi lava vana va wena va ta emahlweni ka mina Jehovha leswaku vanhu ni va khongelela. Hi loyi wa ntombi Xikwembu, xiyimo xi le ku tikeni endyangwini. Jehovha n'wi nyike matimba a tiya Papa Xikwembu na khongela mahlweni ka n'wina. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Amen. Eh, ha u nga chavi sesi. Ni ta ta na ku endyangwini ni ta ku khongelela leswaku vanhu u tiya na wena u titwa u ri munhu. A ni wa ni twa musa. Ta mitirhweni mfundhisi. Kumbe miehleketo ya papa yi nga vuya phela se a ka ha ri vona. Ha ni tata mi nga chavi vana va mina. Alright, hi swona mfundhisi. Hi swona Khesi, ha ku khensa mina. Hi swona. Mi to famba kahle. Hayi, na sala. Hayi, ni lava ku sala ni qhuveka na ntirho wa Xikwembu kwala. Hi swona. Babe, leswaku I'm not okay leswi nga swi endla that day laha u tshama na ndzalama loko u famba kha la ku mi xeweta. Eish. Wa tiva mulweri, ku vulavula ntiyiso ni kahle situation ya le kaya. Babe, you know, wa swi tiva ku ri ka swiyimo hinkwaswo swa wena ni na wena ku ku pfuna. Talk to me. Wena singita va swi lava ku mina na wena hi rhandzana. Ncaciwa nghozi ku swi nga tiveka ku mina na wena hi na vuxaka bya rirhandzu. Eh, oh no. So va lava mina na wena hi hambana? Oh, swi ngo humeleli sweswo. Eish, va ta ni swi tivi ni fanele ni endla yini. Na papa va cacini wena, na loko ni va nyika swakudya va nga dyi. Se va ngheniwe yini papa wena na? Na mhani swi tivi wena. Hayi, mhaka leyi serious ni swi tala hi famba swa serious ya le hosini leyi hi ya vulavula na papa mina. Phela papa mina hi hosi tiko leri ni va ri khomi hi mandla. Va ta swi lunghisa swilo leswi hinkwaswo leswi. I don't think it's a good idea ku ya va pota le hosini, babe. Ah, just do it for me, for us, babe, please. I'll think about it. Kata mina. Papa. Se dyambu ri se ri ya ri kha ri ehla mani. Eh, hayi se ra pela. Eh, se lo n'wana wa hina nge le ku vonakeni mani, ende mina se ni hleketi ku huma ni gonyela egangeni le. Ha u fanele a ha ti huhela na vanghana va yena kwani niya. Eh, na ku n'wi vona mani. Ndhawini nga hulela. Hayi dyedyo. Tekela va yini xitulu ja. Tshama kwalaho Tombi, u nga zi u twa chava ne. No, so tshame loyi. Ha, so tshame. Wo teka xa wena u nga tshameli kusuhani ngopfu na mina. Hey. Ya, tshama la. Kombisa ku n'wana. Papa. Ahe n'wananga. Mani. N'wananga. Hi yena Precious loyi a ni mi byela hi yena loyi. U ni hlamusele xiyimo xa ka vona, xi vi xi ni hlomula mbilu swinene. U wa ka mani Tombi? Ni wa ka Chavalala. Mari, Papa. yimanyana. Loyi n'wa Chavalala loyi u tikomba a ri ka xiyimo xo chavisa. Xi hlomula na mbilu. U ri ku endleka yini n'wa Chavalala? Papa na mhantsongo va ni kholela. Papa no ni treat-a kahle a va ha ni treat-i kahle. Va tshama va ri ku ni cacacaceni. Xin'wana na xin'wana lexi ni xi endlaka vo xi wrong. Va na hanyisa ku vava na nsati wa vona. Vanhu va khola yini? Munhu a kholela n'wana wa yena hi ndlela leyi. Atikweni ra ka hina a hi hanyi na vona vanhu lava. U ri lo wa mhantsongo wa wena u huma kwihi? A ni swi tivi. Papa no bula na mina a va ha buli na mina. Eish kahle kahle laha tikweni ra mina eyi ku na ku na xiphiqo xin'wana xikulukumba ngopfu mhaka leyi yi fa yi lunghiziwa kahle kahle yi fa yi lunghiziwa yi tshamiseka mhaka leyiwani swi lava hi ya ku emutini hi ya yi lunghiza tanihi vatswatsi hi ya hi ya yi lunghiza mhaka leyi le mutini leyi hi vulavula hi xitswatsi ingaku laha tikweni ra mina se ku na xiphiqo laha hi nga dyi karhi a ho tlakuka hi famba sweswiwani a hi yeni kwenu tlakuka eh, Mariya wena wena jaha teka switulu u veka ndzeni ka yindlu hi ta kota ku huma hi famba mi ta ni kuma mahlweni. Ndawini! Ni ta ndawini la ka Chabalala! Ahee, i vamani? Sisimuka, u le ku sisimuka. Ku ya ka hlamula n'wansati! N'wansati! Hi pela Chabalala wa nkoka wa tinhompfu. Sisimuka, tana u ta teka switulu leswi va mi va nyika. Matlhari hansi mani. Mhaka leyi a yi lavi hi hlundzukile. A hi tshameni hansi hi kota ku hlawula timhaka leti. Hotsonyana jaha wo hi nyiketa switulu. Swi ta ringana sweswi. Veka laha xitupini. Kasi mi lava yini? Mi ngonyedza nuna wa mina? U endle yini nuna wa mina? Ni byeleni kasi problem ya yini kwala? Hi na problem. Problem ya kona yini? Ho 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 vana na nhlonipho vana na nhlonipho lowukulu sweswi u vulavula na Ndhavezitha sweswi n'wana wa hina kumbe n'wana wa mina u ni hlamuserile ku ku na problem la mutini lowu wena Makhasi u xanisa n'wana wa wena Vanhu, ni xanisa mani? Na ku xanisa hi sisimuka? Hoyi, hoyi, A va xanisi vana va mina. Wena mantsongo. Mantsongo wa wena. Ho ho vomakwenu xiyimo lexi a xi lavi hi holova xo lava hi khongela ku Xikwembu xi hi twela vusiwana se sweswi ni ta khongela mina before ni khongelela munhu hi wun'we hi wun'we hi ngo tsiva matihlo ni khongela Xikwembu hi fikile kwala mutini wa ka Chabalala ku nga na ti-problem Xikwembu ha ku khongela leswaku kwani u ta tatana Xikwembu ha ku rhamba mi ta kota ku va na hina etimbilwini hi twanana kwala mutini walowu Xikwembu hi hlanganisi u ri wena amen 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 okay ni ta rhanga hi va ndyangu wa ka Chabalala hi vito ra Yesu Xikwembu nghenelela tatana Jehovha ka situation leyi Hosi ya tilo U khongelela n'wana wa mina. Hosi rhumela ndzilo Xikwembu papa na va khongelela Jehovha hi vito ra Yesu a khongela Xikwembu hi lava tatana Chabalala va khongelela se yini swi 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 hlatiwaka hi makhasi hi vaja teka teka swilo leswiwani ma teka swilo leswiwani teka swi hlahluva hi ta swi hlahluva le n'angeni I swilo leswi swi hlatiwa makasi. Mi nga swi fambisi ku endleka xihoxo. Ku endleka xihoxo n'wino ni rivaleli kata mina. Precious. Ku endleka xihoxo. Precious n'wananga. Ni nga endla xihoxo. Leswi swi lavekaka leswi. Ni rivaleli. Amen, mfundhisi. Amen. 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 Leswi swi lavekaka leswi. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Eh, wena Sharon. Hi swona swi endlaka leswaku ni nga tlhogomeli n'wana wa mina ni? Teka tibeke na tidyondzisi mukadya wena. Teka na singita xa sweswi. Sweswi fambani. U lava ku mina ni ta ni ya Fambani, fambani. kati leswi. Fambani. Na ku rhandza ka ta mina. Fambani. Fambani. Teka tibeke. Fambani. Rivaleli ka Fambani. Fambani. He, i pe mfundhisi lowu na matimba. Amen. Amen. Yes, Lord. Famba. La u tirhini la. Marcus, tanihi ku mina ni ndhavezita ta wena ni nga xa swito se ntila ka wena la ni na mahungu wa swi tiva ku lava vambirhi va rhandzana Precious, u rhandzana loyi? U rhandzana na jaha ra mina leri ri nga ta va hosi mundzuku. U nga ni byeli Precious ku tekiwa hosini. Jehovha. Se leswi nga swi nga tani ne mina lava vambirhi ni hlekete ku va endlela khuvo kulu ku tsakiwa ku dyiwa. Hi wu endla rini nkhuvo lowu? Hey, nkhuvo lowuwani hi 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 ta swi lulamisa mina na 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 mhana n'wina hala le kaya le hi ta tlhela hi ta ta mi byela eh ku ri ku ta ku ta ku ta dyiwa. Eh u nga twi u chava jaha ra mina le u hlayisekile ka mugwena le i ntombi ya mina u hlayisekile ka mugwena le. Eh a ku na nchumu xo biha xi nga ta humelela ni. Thank you.